Selamlar. Bugün şimdi size şey anlatmak istiyorum. Mavi Kapı'da benim favori bir loot alanım var. Size bunu göstermek istiyorum. Çok rahat 4 tane silah çantasının olduğu. Tabii bunların sayıları bazen değişebiliyor. Yerlerinde olmayabiliyor. Aynı zamanda zırhlı aracın anahtarı varsa yanınızda ve bu güçlendirilmiş resepsiyon bölümünde çok güzel kilitli odaların yerlerini göstereceğim. Tabii ki çok iddialı yerler değil hepsi ama PvP riskinin de yüksek olduğu yerler. Ana giriş rotamız burası. Şuradaki gördüğünüz iki yapı. Buradan girdiğimiz zaman genelde PvP riski en az olan taraf ve buradan güçlendirilmiş resepsiyona doğru yerin altından lootlaya gidiyor olacağız. Eğer bu tarafa yakın giriyorsak da olabildiğince hızlı bir şekilde buraya koşmamız gerekecek. Güçlendirilmiş resepsiyona. Çünkü buraya ilk giden her zaman avantajlı olur. Ya ilk loot'u alır buradan çıkarsın ya da gittiğin zaman başka adamlar olmuş olur ve zaten bu durumda PvP genelde kaçınılmaz oluyor. Özellikle burası için. Normalde benim favori yağmalama mod çantam bu değil. Bunun çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Güvenli cebi de az ve sadece hafif kalkan takılabiliyor. Size tavsiyem hayatta kalan versiyonunu düşürmeniz. 3 tane güvenli cebi oluyor ve hafif orta kalkanda takılabiliyor. Bu arada yine Mavi Kapı'da bizim güzergahımız üzerinde güçlendirilmiş resepsiyon bölümünde en çok düştüğü nokta. Orayı da görmüş olacağız. Bu arada benim oyundaki en sevdiğim namlu budur. Atış başına %40 sapmada azalma veriyor. Bunun bir üst versiyonu mavi olanında silahın yanmasını da %20 arttırdığı için silahlar çok hızlı kırılabiliyor. Yani %60'lık bir şeyle girdiğiniz zaman ya da %100'de dahi o silahınız o elde kırılabilir, kullanımınıza bağlı ama yeşil versiyonu en ideali gibi duruyor şu şartlarda. Silahım vesaire değişti. Çantamı da değiştirdim. 3 güvenlikli ve orta cep kalkan takabildiğim çantaya geçtim. Oyunda doğar doğmaz öldürdüler bizi arkadan. Büyük bir çatışmanın ortasında kaldık. Ama buraya gelmek için de geç kaldım bu arada. Buradan çıkış yok muydu oraya? Heh. Haydi bakalım. Salakça bir şey yaptım. Kabul ediyorum. Oldukça salakçaydı yaptığım şey. Altından görünmeden geçerim diye umut ettim ama bu arada o 3 güvenlikli cebi olan yağmalama modu çantası en çok bu odadan düşüyor. Aynı zamanda şu an bir tane var ama 2 tane de şey oluyor burada. Güvenlik ihlali. Şu küçük kutulardan çıkıyor. Şu mermi alalım biraz. Ama şu an lootlar çok rezalet bence. Hayatta kal. Bu arada direkt geldi. Videoya denk gelmesi de güzel oldu. Harbi videoya denk gelmesi de güzel oldu. Bende var bu arada bu çantadan. Eğer izleyenlerden de isteyen olursa kendisine hediye ederim bu çantayı.
Güzel. Şu pompalıyı da alalım. Şimdi bu bizim birinci çantamız oldu. Buradan hızlıca yardıracağım. Armor'u basmayacağım. Anahtarınız varsa şu kapıyı da açmanızı tavsiye ederim. İçerideki loot güzel mavi oda cihaz anahtarı ismi. Ama onun haricinde biz buradan devam edeceğiz. Normalde burletle o robotu öldüremezdim ama ağzını açmasını bekliyorum. Açıldığı zaman da o beyaz kısmı ateş ettiğiniz zaman burlette 2 mermi de alıyor. Direkt patlatabilirsiniz. O yüzden gövdesine sıkmakta hiç vakit harcamayın. Kötü oldu bu. Haydi. O başka yerine gitmeyi tercih etti. Okey, hızlıca şöyle gelelim. Bir diğer silah çantamız burada oluyor. Ama şu an buraya spamlanmamış. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Bu arada bu arabanın arkasındaki olan kartı da buralarda burada kullanıyorsunuz. Özellikle şu an geçeceğim yerde. Bak şu ışığı yanıyor ya. Bu arabanın genelde arkasında ışığı yanıyor. Diğer silah çantamızın da yeri burası. Bahsettiğim anahtar da şu zaten. Yani buraya 2 tane de anahtarla geldiğiniz zaman yolunuzun üstünde hızlıca loot yapabilirsiniz. Güzel, örs geldi. Şimdi bu tarafa doğru gitmiyoruz. Aynen bu ilerlemiş olduğum güzergahı kullanarak siz de gidebilirsiniz. Şu bölüme geldiğiniz zaman dikkat edin. Çünkü yukarıya doğrudan çıkan burada bir ip var. Şurada gördüğünüz ip. Şu arkamda gördüğünüz kapıdan fena loot çıkmıyor ama burayı açmışlar. Yani şu an bir oyuncuyla karşılaşma ihtimalimiz de yüksek artık. Ve muhtemelen şimdi gideceğimiz yerdeki silah çantasını da açma olma ihtimali de yüksek. Şu an gideceğimiz yerde de 2 tane silah çantası olabiliyor. Genelde yerleri de değişmiyor. Hep aynı yerlerde. Aynen. Burası lootlanmış. Ama size silah çantalarının yerini göstereyim en azından. Bu arada açmamışlar. Bakın birinci çanta şurada. İkinci çanta da olursa eğer şurada oluyor. Burada bir bomba çantası olabiliyor ve şu köşede de bir tane Rider çantası oluyor. Burayı kontrol etmeyi unutmayın. Şu kırmızı yerden de üzerine çıkabilirsiniz. Bu arada şu silah çantası bazen burada olabiliyor. Eğer burada görmezseniz bırakıp gitmeyin. Her zaman kontrol edin. Ve kaçağımızı da almış olduk. Güzel. Salak aşağı düşüp öldü. GG stupid. Şurada bir yenileyelim kendimize.
Ondan kalkan alırız diye umut ediyorum. Lan. Evet, yine kolsuzluğumuz tuttu. Free mi girdim? Tamam, bir tane armor ver ama. Okey, şimdi fena yerler gezmedik. Benim şimdi neye ihtiyacım var? Şu an aklıma geldi. Neyse, en azından bu rotayı size göstermiş oldum. Hiç yoktan iyidir. Buradaki dolaplara bakmamışlar. Buralara bakın. Gerçekten bazen kayda değer blueprint vesaire çıkabiliyor. Bu müzik kutusu bize lazım olacak. Şurayı bir kapatalım. Şuradaki çantadan, ya kutudan daha önceden ben kancanın blueprintini düşürmüştüm. Şimdi videoda yine denk geliyormuş diyormuşum. Yok, denk gelmedi. Neyse, güvenli çıkış yaparak şurayı sonlandırayım bu videoyu. Bakın, hem burada çıkış yapacağınız yerler var. En yakındakine gidelim. Gerçi şimdi dışarı çıkıyoruz. Şuraya bir tane örs alalım. Evet, aşağıda adam var bu arada. Aynen. Birisi Maderşah'ı sıkıyor. Size video çekmeden önce bu arada tam çıkış yaparken birisi gelip öldürdü beni. Tabii çok değerli bir şeyim yoktu. Boş loot yapıyordum ama buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar unutmayın. Şuraya girmeden önce şu köşeden bir içeriye bakın. Şu noktaya pusu kurmuş oluyorlar. Kampçı arkadaşlar var. Burada böyle hazırda bekliyorlar, aç köpek gibi. Affedersiniz ama tabir bence bu. Aynen, bakıyorum, çok elzem bir silahımız olmadı. Zaten blueprintimiz de cebimizde, güvenli cepte. Kapak açıldığı anda direkt koşmanıza gerek yok. Kapanması için yanlış hatırlamıyorsam 2 dakika süresi var. İyice bir çevre kontrolü. Tabii ne kadar yaparsan yap. Adam taşların arkasından da bakıyor olabilir. Kimse oradan direkt aşağı atlamaz. Kesin bir demire muhakkak atlar. Çünkü direkt aşağı atladığı zaman bir süre savunmasız kalıyor. Birinin geldiğini duyduğunuz anda tavsiyem basmayı bırakın ve direkt adama fightlayın. Çünkü zaten o size fightlamaya geliyordur. Hadi bu sefer video kapanış da yapayım. Umarım size bir faydası olur. Gayet güzel bir loot rotası aslında. Özellikle silah blueprinti arayanlar ya da benim düşürdüğüm çantayı arayanlar için güzel bir rota alanı. Şuradan giriş yaptık ve şu şekilde içeride dolaştık. Buraya kadar geldik. Büyük bir loot alanı aslında. Bayağı bir silah çantası çıkabilme ihtimali de yüksek. Faydası olacağını düşünüyorum. Umarım da olur. İyi seyirler.